Boleh khoroksa himi thangai kom se kom yakong kugui 2000 ni ebab himi dong haise nung tamo himka tamo khaika tiprasani bagai bono ya surnani bono ya sis bono hamya sanani noroni samung omosuk tai ang sanani musungo zara media tongnai rokno omo hai nang nung ya tiprasana oroi poroi khenai hangkai khorani khorapta media jorani news omo hai rokno ta sakdi omo hai news rokno ta sakdi sagai publish ta khaidi obo sani koimong obo sinuroni warning nang nung ya saknani buikhar laimani saknani chini dofana sokmornai chini dofana oroi poroi khainai norok hai khorongloi khoroktam jorani news hai song norokno dofana oroi poroi khainai bo sai tongthangta bani bakhawan soi tongthangta publish tamani khaiba publish noros khayo norokno mazramanai haisi tiprasani tipras Zara Bangladesh ni phainai ron ruk khlaimani ar khlainani bagai tabo joto no siring sorap ongi thanga ha joto rajniti leader tabo siring kok thaijabana sali sin tipramo thani leader ro boro bahine tabo chop ongi to tamani bagai noro nobo ang bar sao haisi noro nobo ang bar sao noro arani chiarni yakarwi phaina nangnai arani tuyei norok samung khainai bo angle na tuyei norok tiprasarong no sini sar debino hame sal tai boskangi 9 tarigo bo joto leader of no bo ring horka sini tiprasa leader of no sar debi invite thai baksa thangnai
자 जों 벽장나니 जों नांनाय नि borok wan choklai थांलायमानि न belai ke bukha tongpogo bukhari bukha srango tai जों थांनानै हनै दंफानो wan choi दंफानो जों थांनाया nakardi sini Sir David ani video sini Sir David mana tui khayai norok jesuk mansa norok share khayai nangnai tam hole sini Tripura o politicals bai khayai rajniti bai khayai जों गोबां बोसोर 77 year tabuk jrawo merger agreement ongmani yagulo जों rajniti bai thungjangmani Especially tabungni jorao जों taibo thungjagui tongo tabungni jorao जों haina hai songkha komai tongo aboni bagai chini Sir David aboni bagai no chini Sir David bo thangani nangkha Delhi o yakongbai ai yakongbai khanaya rokno chini Indian government no khanarani bagai chini Indian government khunjur khanaya ngui tongman no khanarnani bagai tai chini khorang chirikman no khanaya ngmani bagai bo thangi tong jotono जों saimano 2 mas angtutui ing thangka bo thangmani himui thangmani tai aro jagao o thang thaniwo gobang masini leader o bono ignore khayo tai bono insult khayo hai khai जों gobang ma nungui tongo like CM CPIM ni sini Radha Charan bo sinjor sabai khayai tulanari kok saka tai sini Boloram bo haino gari kawi thang nei bono onatho saka ang omo sungani musungo norok jodi no khaimaya nangkai norok Tripura sani bagai norok tama khainani musu norok ni plan tama ani sumung omosi tai Tripura sarong ni sumung omono norok ni jen har mungbai Tripura sama thangjagi de mano aboni barja norok dena nai sari norok jodi nanai ngangkai norok no yapari nai norok joto Tripura sabai norok Tripura sani barja norok ni thaniwa aboni bagesi bo oro rajniti hinai himi bu thangya bo flag Indian flag khasiwi borok thang borok Indian flag khasiwi thango oro kono kosom kori kufur kori kasa kori bo resignation rui thango haisi sini Tripura sarong no jengjalni baiga sagi mano obo naimani si khunjur khanayana bai khanarnani advocate Horidon ang sungnani musungo tiket nangya tiket rohok angkai ang phainai joto leader no
sini Sir David borok call khaikya boroni team bai khai call khaikya baksaba khosaya abono tuyei ang sanani mujungo tai horidon sini advocate jagnai sini takho horidon ang nono songnani mujungo sini jungjalno kagnani bagai nini tamara hormung tong haisi nini thani tamana hormung tong bole khoroksa himi thangai kom se kom yakong kugui 2000 ni ebab himi tong haisi nung tamo himka tamo khaikya ti prasani bagai bono yak surnani bono yak sis bono hamya sanani noroni samung omosuk tai ang sanani musungo zara media tongnai rokno omo hai nang nungya ti prasana oroi poroi khenai hangkai khorani khorokta media jorani news omo hai rokno ta sakdi omo hai news rokno ta sakdi sagai publish ta khaini obo sani koimong obo sinoroni warning nang nung ya saknani buikhar laimani saknani chini dofana sokmornai chini dofana oroi poroi khainai norok hai khorongli khoroktam jorani news hai song norokno dofana oroi poroi khainai bo sai tongthongta bani bakhawan soi tongthongta publish tamani khaiba publish noros khayo norokno mazramanai haisi ti prasaroni thaniwo illegal immigrant zara Bangladesh ni phainai ron ruk khaimani ar khainani bagai tabo jotono sing sorap ongi thanga ha joto राजनीति leader tabo siring kok thaijabana salia sin tipramo thani leader ro boro bahine tabo chop ongi tong tamani bagai norok nobo ang bar sawo haisi norok nobo ang bar sawo norok arani chiarni yakari bhaina nangnai arani BJP ni alliance ongoi tongmani no yakari bhaina illegal immigrant jara Bangladesh ni phainai rokno rukhlainani bagai sekang puilawo jotono khorang tisalaika tabong hatcho bong thangka khoroksa illegal immigrant and rohiman ka ke rohimia hangkang kai ang age busawo tabo busai thanai norok tamani bagai ti pramotharo BJP o alliance ongoi tongkho ti prasarong ni sumung ya ani bhaino odikar tongo ang kok sanani belai khane bukhadu kunang ani odikar tongo ang kok sanani abo joto ti prasarong ni sumung haisi illegal immigrant na rohonani bagai tabo kebu kok salia chop ong paikha Maharashtra na ang yak jur khai ang koyo haisi ti promotha BJP bai alliance ngoi sung kabang ma nugui phaikya sakri renai gore chakri paibo mangkhade mobile phone debo mangkhade smartphone debo mangkhade laptop dibo mangkhade ani sumung amosi sini ti prasaroni sumung amono tai busuk sung bande jaksinai
Abo ekot bu bande zakha. Nini alliance songi tongoi. Sung alliance songi. Sudu seat ni bagai. Achokthai ni bagai. Sung kutuli malaya. Pogoi maya. 5 bosor phana kagara thung. 5 bosor ni pore hangkai. Politicals. Sung no haina hai. Kak nani bagai saunai. Abro wai tongi ungia nai. Jams pai pai kya. Zora pai pai kya. Tabo si phaina nanai tabo. Tabo si nini seat. Joto ni seat yakari phaina nai. Joto ti pramothani seat no ang sau. Zara EM, MDC, Zara Minister, Zara MLA, Omohero, Norob Joto no yakari phaina nai. Asak sawina ani kong thaka joto no hambai tei kulumbai kya.